ihaloke, paraloke, krito punyoban, ubhoy lokete hoy ananditota, ihaloke nandito hoy kusol koriya, odhik nandito hoy poroloke jaya. Bhogoban Buddho hoye sotto hoda, tumiyo jara icchu ba no ejo, deha jiye dega no jiye, jormeyon jormebak, bek poran bolagunor suk ok, mongol ok, unnoti ok, sribiddhi ok, sokol prokar rog bedi, apod bipod, ontorai upodrob, bekkani hadi jok. Ecche October major 10 tarik, 2025 ingreji, Sukrobaccche din, Subolong Sakha Bono Biharot 32tomo Subo Danottom, Kothin Subo Dan upolokke edokkon dhuri tumi Trisansa Panchashil grohon goccho. Nanabidho dan karjo sompadon guri punyo phol diyo ebong sneho bhajon Progga Drishti Bhantettun dhormo hoda sunila. Ekka mo para sottiyo Bala Bhante uposthit age iyot. Bekkunor hotte Subolong Sakha Bono Biharor sujoggo odhipoti sottiyo Bhantere yo mui juju janangor. Se poredi jara mottun dangor bhante agon, tarare yo bekkunore juju janeinei, sneho bhajon sotirtho brahmachari puro bhanteunor proti moitri ashirbad janei, birotti iccho haiti iccho upasok upasika, tomar bekkunor suk ok mongol ok, enike ashirbad prodan gurinei mui songkipto somoy gurinei mo hodani tomare hudum jangor. Se niyomo bidire ikko bhikkhure dhormo desona dibatte hoye, se niyomo bidire te dhormo hoda hor ni no hor? Jodi se niyomo bidire te hode bhikkhubo dhormo hoda no hor, tole siyan prokrito dhormo desona noi. Tumi siddhanto loba. Jodi degotte se niyomo bidire ikko bhikkhu tar dhormo hoda hor, tole se hodani dole dale do, dole dale do. Ekdige hoibo labo, opor dige sunibo labo. Prokrito dhormo desona loi manuj upokar obakke 100% nischit. Jemon dole jodi dhor de, thik moto, poriman moto jor pore. Ei pithibit je uddid age, je fosol tolibatte pani lage, dole tole hi. Jodi onobodo jodi jor pore, bek nosto oi jebo. Thik Buddhor protiti bani dol bisti hodar moto, je poriman purile ekkan uddidot ba se tarabot, se gachchot, se boli obo, phule phule sobit obo, sarabo dangor obo. Thik sedokke sottikar dhormo desonar bani sunile sotamulo mongol bade omongol noi. Ei hi niyom? Proshno jani. Tumi kene sini jette hobor peba? Agami jette bhante desona diba, sini jette ekkan ekkan guri palla paiba. Ei bidire te hor kina no hor. Jemon Bhogoban Buddho je hoye, ikko desogor dhormo desona gotte jani je, obossoi siyan anupurik. Ami anupurik shobdo sibe Bangla, jibe aro hodo gele sibe bujai di dharabahik, susringkhol, ebong sibe porjayokrom guribar. Ei tumi amattun dhormo hodani tomare hobor hitte, siyonottun jodi aste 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 no hole sini manuchchune buji no paronne. Jemon dhape dhape siri, ikko siri por ikko eje, ikko siri por ikko eje. Hotat guri ami ekkore 10 nombor siri jei no pari. Amar ekkan dhap agede, se dhape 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 siri uda pore. Ikko desogot naki dhormo hoda hode se, sei porjaye se siri ude onubhob gora pore. Orthat se siri je porjaye hi, jemon Buddhore dega jai de, Tripitok 700 hoyede. Buddho age dano hodaloi suru gotto. Ei je porjai, ekkan krom suru oye, siribo suru oye. Karon manjor monani komol, norom oide, ei desona loi hore dibe. Dano hoda honar por Buddho jekke subol dukki guribo, manjor monani aro komol oi. Sekke gore, silor hoda hobo. Aro komol oi, aro dol oi, tara monani. Edikkere sorgo hoda hoi jebo. Sorgo debota ami hi suk gotton, ei dan loi, ei sil loi. Bhogoban Buddho ei porjaikrome ekkan ekkan Ei Hori Babu, songsarot hi dukko karon, nege muge, se dukko hola hoda hoda. Emon je, hobojje, oni oi, noiskommo, ori tene te. Songsar tek gurinei, hi suk, Buddho se hoda hoda. Jekke hoda hoda degede, o, ta chittobottun ei muhurte pancho niboron sori jeyegoi. Sobcheye bada amar ei pancho niboron. Dukko mukti bak, ei je bak, iyun bak. Amare akchok chok iyen. Pancho niborone hi gore amare? Gujuri gujuri bagot akchok chok iyen. Ami ta abar tuli dibo. Dhormo punyo kormo gotte ei niboron amar sobcheye bada. Pancho bak, pancho niboron. Ghono ghono kamona basona jagi jai, kamor chondo, sogedi, kanodi, nagodi, jiredi, peyedi, ei je bhoger iccha, tokhon jagi udi, bar bar ghono bile jagi udi, ibe ekko bak. Kamor chondo, bepar, oi je hingsa, onisto chinta ogore, rag ok, krodh ok, no gene amar onek somoy uge rok rok. Sibe ekko bak olo, akcho to amar dhormo punyo gotte hi bada di. Ei bepar ikko amar dhormo punyo gotte bada di. Bujhoi? Ekka nitto alsi, amole elo, ghumebo. Sibe dhormo punyo bada. Ei, oddutto chitto, choncholota, onusosona, osthir mon, hono ekkan guri hoi, hitte gollung ai, hitte gocchong. Ei onusosona, siyen niboron moddhe gocche. Amar onek khoti gore se jinissan, amar jibonot ecche. Mone hoy se jinis gotton. Hitte boli se. Ei ekkan onusosona ebong bichikitsa ekko amatte sobcheye boro sotru. Ini oi kina noi. Ei je dan, silo, bhabona, hola hine, porobar hine. Ei somosto sondeho dure mantere sei manuccho dhormo punyottun chirotore bonchito oi. Tahole jekkene dhormo hoda hi porjaykrome anubhabik dhormo desona hon, aste guri se niboron sori jandoi hakkon hotte. Tobe sthayi noi, hakkon hotte sori jatte noi. Sekke sroddha amile probol obo. Sroddha jekke utpotti oi, sate sate se niboron aste guri sori jai. Ta Buddho degede, o, ikke do dol guri kamonan. Buddhor emon kusol, mui sange, Buddhor sitte prottekti desona, Sotapatti, Sokadagami, Anagami, Arahat. Iyen olode age monani sange sange guri dibo, jemon ekko krisoke, het guri guri age gore. Al thoi, al sol, sattani, hege bugol, soman gore, he se dukkan gore. E Buddho age gore manjo monani saj gore. Ama monani, Buddho he dokkon ama monani saj gore. Te jekke degede, niboron mukto oye, sekke Buddho gone ajol dhormo desona suru goron. Buddho gone hintu ajol dhormo desona thik thak goron. Arekkan tomare upoma dile bujiba, hub sohoje. Ami to bohut dekkei, building dekke dhoro, building guri rong diye pore. Rong dibar age hi gora pore? Age guri pattor maja pore. Oi na noi? Siling maja pore. Eh? Sila mara pore. Putting mara pore. Onek somoy doi lagte pore aro. Doi doi sila maro, putting maro. He ajol rong age dore si, tumi ajol rong age dore si. Jekkene se wall-o tor silit mari guroi, pattor mari guroi, doi doi, sila putting ekka mari, bilichi on, tumi sigon sigon. Gaj sigon jara rong rong. Ei sot mistri hi goro, jekke rong diba. Dol oi se rongan. Sade dol lage se goran o. Ei goran sekke do sundor rong lage. E amar Bhogoban Buddho hi gore age, ini tumi desona didu jebo. Monan jekke santi o poriskar oye. Sekke te suru oi ajol dhormo desona. Ajol dhormo desona hi? Dukko arjo sotto, dukko somudoy arjo sotto, dukko nirodh arjo sotto, dukko nirodhagami potipoda arjo sotto. Iyan Bhogoban Buddho ajol desona. Ei desona ekka manuj phet guri Sotapatti, Sokadagami, Anagami, Arahat, margosto, pholosto. Iyan ole ajol desona. Prokrito desona. Ta amattun ei je anuttor bikkan bo pore. Ekkan ole tara hoda age, silor hoda age silor. Ebong soto hoda age. Ei je songsarot hi dukko bor siyen ekkan ebo. Ebong dostomurti paroni suk ei je thele, iyot ekkan dukko hoda age. Deha jai mui tomare home ei anuttor bikkan amattun tha puribo. Ditiyoto jinis ekkan age siyen amattun olode porjai ba karon. Jemon tumi ile doctor-e bujiyo. Doctor-e hotte daru ani hicchu nei. Ei daru ani no hele hi? Ei hicchu obo, hicchu obo. Hele lab obo. Ta amar desonat olode ikko manuj ekka harap pode solibo. Tar porinoti hi obo? Sen obo. Ebong ikko manuj ekka gome solibo, tar sufol hi obo? Sen obo. Ei jinis gurinei ekka dhormo desona hono bhikkhu guribo, dasoke guribo. Manujor mon chitto apuni chin hi oi, komol oi jai, norom oi jai, karon tomare ekkene sokto hissu din tumi hei no pariba. Tomare dono hoda hole hono lab nei. Ekkebare chiyong guri hola de para, hola mane guri de para. O, karon dando laga mari ani roje pari din. Te manuchunore sokto hoda din tumi buji no pariba, upolobdi guri no pariba. Ekkebare sohoj sorol bhasha loi jiddur pare upoma dinei bujei diye manuj hintu sini buji paron. Hintu hono hono desogor hoda manuj hintu jani buji paron. Tara sohoj sorol bhasha loi bujei lonne. Sitte tara buji non, gom pan. Othocho aro dol hoda hon. Buji no paron. Buji no parle asole mane je hoi je tui sabe no parle asole mane. Jekke sabe paribe aro chani dibi. Sekke de so pani de. Ei desona jekke buji paron, sekke jaga se desona tara gom pan. Ei je ekkan porjay karon, ei jodi thai, ikko desona de, tole tumi siddhanto lobade, te sei pancho je dhormo desona di, se dhormo bidire te dhormo hodani hor, sen obossoi gurile lab obo tor. Tui se hoda hoi paribi. Hono hoti no obo tor. Tui jodi hindore ki oi? Ki gore tole? Tomar proti onukompa guri hona. Oi, e dhormo hoda sune tomar mongol ok, suk ok, mono hulottun ugure eda guri siyen. Hotto ekkan murti loi amar dhormo hoda hore, prokrito dhormo desona. Tomar suk ok, ikko ma jekke babore, ta bappore bujai, dol hoda hoi. Hittey dol ekkan murti loi ta pogore bujai di. Obo, ei guri the, ei guri no suri, tor suk oi para. Ei je tomar proti ekkan desona dena amar, ekkore murti chitto loi, hojpana chitto loi dhormo hoda hoi. E sekke hoda hingsemulok hoda hoi, no mili hoda hoi. Jekke tomar proti se murtiyan thebo, gom laganan thai, komol suri jekke tomare dhormo hoda hobar, sekke tomar lega ekka gom lagibo. Baba, eta ekka ma obo, ei guri suri de, baba, iyan no guri de. Ei je doye, ekka hoda na. Ekka jekke doye sikko ami tomare dhormo hoda hobo. Tomar proti lega, amar proti tomar ekkan prarthona obo, amar tomar proti ekkan gom lagana obo. Ei guri amattun ei jinissan loi loi di. Iyen bidire thei thei dhormo hoda hori. Choturtho jiyan se ottonto guruttopurno. Bortoman somoyor moddhe ami to onek thik age dhormo hoda hori. Kintu Buddho hoide iyot hono ekkan pematte ortho, sonman, jate mon bhokto bile bhakto. Ei mon chitto hoda tumi puro pele diye. Wah, kotto kothin ekkan dhormo hoda hona. More hoi manon para. Ei chitto jodi mor thai, dhormo hoda prokrito noi. More hoi tenga dan gon para. Jodi ei chitto thai, dhormo hoda noi. More hoi sonman goron para. Ei tumi kono no dhormo desona gorle, se dhormo desona ibe prokrito dhormo desona noi. Mone hoi tumi so, hinikke ekkan bhab jaga pore ekko dhormo desona, hitte anondo, dhormo desona sukhokor, sukhor noi, anondo re buddho, anondo bhante buddho. Dhormo hoda sohoj noi, dhormo hoda sohoj noi, dhormo hoda sohoj noi. Ama mono bidire hono ekkan pebar ada, sonman pebar ada, bhokto brindo baribar jai, dhormo desona jodi hole, se manjor no hole, tumi no hole. Se jinissan puro bad dinei di ikko dhormo desona dibe. Tumi seba se onek jagat bohut kichu dhormo desona maga magi oi. Iyan magon, uban magon. He? Se dhormo desona bidire hono kichu magibar kichu nei. Hono kichu seba nei. Dhormo desona bidire. Tui pematte no hotte siyot. Tui no sor sonman, no sor bhokto brindo, no sor ortho brindo. Tui matro tar mongolan tui sor. Erikke dhormo desona, choturtho ekkan amar dhormo moddhe. Mui porsu ekkan hoyong, sorbosot debong. Atto prosongsa, oporke ninda. Mui jot upoma ronge, lijubo uban hai, lijubo hai, Naki Bhogoban hai? Te hodonde bhante, bijileyo noi, bagaleyo noi, sachan hai. Kiya? Sachan hon ador hai. Bijibo heleyo tiye, bagol heleyo tiye. O, hintu jekke sachan hai, hele ujoi mide, hele ujoi mide. Oi ni? Bar bar ikko hele, ikko hele mane hon. Ami hintu bijibo hele di, bagol ami hele di. Ei je huba, sachan. So, ei je atma prosongsa, oporore ninde na. Kintu bagol hobai para, biji hobai para. Te ikkine bortoman somoyot onek jagat dhormo desona gotton. Surutei ninde, surutei bonnam, surutei tara dojchan ninde dena. Othocho Buddhor se dhormo moddhe siyen nei. Dhormo desona jiyen Buddho hoye, iyot oporore hono ninda, bonnam, ar dojchani tui nigili no paribi. Iyan dhormo desona hittei, poro mongolotte durotte siyen. Te hotte sachan dok na nigili. Manuj jodi ekko sachan hebatte, idu jodi tara pagol oi jadon, biji hele no lage. Jodi biji oi jadon, biji no lage. Jekke sachan de jadon lage. Manuj jodi sale ki gobasona noi. Ami gobasona sale noi jadon. Ami boma guri jinis hoibatte ami sidu no jei. Ek, ami sidu tor bahini jinis hoibatte no jei. Tor bahini jinis hoibatte yo lab nei. Gobasona suni yo lab nei. Mola hoda ekkan Buddhor bani. Se jodi ekkan Buddho hoda no suni pang noi, sene motte lab. Tole ei je Subhasita Dhormo Skandho, bekkan sai. Ta se tui tui no hai. Eh? Ta tui habo loi tui. Te ikko manjore sikkuri debo tomar hong. Tobo gore tumi hoi pai. Te tobo gore babo hai ni bujo babo. No hai. Bujo babo. No hai. Kuban hai ba? Sachan. Ei, ikke hiju ikku. Dhormo desona judi ikku. De. Uju biji bo hawa don. Babo mane hawa don. Manuj jone hawa don. Te aro sachan. Hoilo. Ei sabodan. Biji haba, kidi heba? Bagol heba, kidi heba? Tole hi hana? Sachan. Sachan. Ei sachan je hebo, se manuccho dehor moddhe hi obo? Shokti boddhok, bolo boddhok, rog protirod khomota. Liju sachan hene jiyan pai, ta hi siyan jai. Sekke te sombol pai. Ei je dhormo desona matro puribe sikke hotta Buddho. Mor bahini gurinei tomar hono lab nei, iyot hono bahini gurinei. Bhikkhu songho gurinei manuj gurinei iyot hono lab nei tomar. Mui sitte sembe, tomar jate mongol oi, tomar jate suk oi, se uddecche muloto dhormo hoda hon. Bolo to, ei pachan dhormo, hono bhikkhu dhormo desona dore se tar age kina? He, hoto ekka bo bej kom, obar ekka bo poripunno no obar, soto bar. Kintu tao jodi percentage jodi thai, 80% thai, tole obossoi se bhikkhu hoda tumi sunile suge theba, nirapode shanti theba mone hoi. Te Buddho somoykalin Bhogoban Buddhor jibon dosai ikko sutro mui tomare samanyo ongso hoi puri. Gamapputti name ikko sutro pocchonge mui, Anguttara Nikaya dode. Siyot hotte hono bekti, tui, hono bekti tui hana dan gotto, khaddo, khaddo do bujo, bhat, hidi, nana botti je sare sare hei, onno moddhe pore sini bekkani dui na. Esob to hintu dan gotto. Ebong paniyo, nana botti pani dan gotto tui hor jibon, mone goro, uba gotte. Tarpore habor, nana botti habor hor jibon dan gotto bhikkhu songhore. Ei je jam, bhikkhu gari, speed boat, edikke jinis tui dan gotto. Mala, gotma pinede, phulo mala, bathroom bagi, ei bileron, tarpore sojja, ghum jai jinis, ghor, hudi, ebong ei je tor batti, torchlight, searchlight, alo diye jinisani. Ini dan goranar por, tar bile ekkan icche thai, mui jahate ei danor phole khottriyo dhoni bole guri. Pittibit dhoni un bhag gole khottriyo dhoni tang, brahmon dhoni tang, grihopoti dhoni tang. Khottriyo dhoni jigun rajkule jigun jonmo lon, sigun tara jonmo amile icche goronne. Ei jinisani dan denar por, jahate khottriyo kule jonmo oi mo. Tar kamona, tar basona, icche khoti gore. Te hi gore te? Chitto gore sinta oi, jahate se kule tar jonmo oi. Bujoj? Hintu hotte tar icche puron obo. Hokke puron obo? Jodi tar silum guri thik thak. Ei je dan guri guri duo, ama onek asa guri. Mui putti guri dedung, othoba grihopoti guri dedung, othoba brahmon guri dedung, he. Mui pem, hokke pem. Mui jodi danani guri guri, mor silum jodi dole dale rage parong, sekke dale silobanor tara prarthonan dole dale puripunno oibo. Ei je manuccho, ei je kottiyo dole guri dale jonmo loi. Karon te degette kottiyo dole suk gotton, bah, hoto dol unnoto haddo, unnoto ghor bari, unnoto tara bostro bekkani gom gom tara den. Ei je degi degi tattun bile mone hoide, mui jate kottiyo dole guri dedung, othoba brahmon dole guri dedung, othoba grihopoti dole guri dedung. Je Visakha rai dokke je grihopoti dole, biswas boro boro dole gun, sigun grihopoti dole guri holom. Sedokke dole guri mui dole guri, tumi hamara guri. He, orthat siyan puron obo. Upasok upasika ekmatro siyan puron guri guri jodi Panchashilun nikhut bhabe hono jone palon gore. Jodi poran moran no maron, jodi surani no goron, por parani no obak, mijo hoda no obak, nesa pan no guribak, ei paccho niti thik ragei, je manuchchune dan dokkine gurinei bor manibak, tara siyan pebak. Tobe siyan ole hino prarthona hoi abar siyan. Hino prarthona se jinissan. Te siyan makke na makke. Hino prarthona karone ei se jagatte jonmo oi. Te tomar uttom prarthona hi abar? Edokkani jinis dan gurinei amattun jiyan ajol siyan magana. Hi? Nirban, nirban. Hintu te se jinissan no mage se. Se jinissan no magar karone tattun ei abar punorai bhobo songsarot bar bar tumi hei guri guri ta guri bar bar jonmo guribo, bar bar mora guribo, bar bar jonmo guribo, bar bar mora guribo. Sosani barebo, sobasan barebo. Dukko pebo, dukko pebo. Haje amar jiyan jonmo bhukto guribatte jeinei jiyan amar sobcheye proyojon, ei jone nirban amar ei dano pore ok, amattun siyan age bor maga puribo. Tarpore tui hi sas? Tui hi magile paro, no magile paro. Karon nirban jekke se tui automatically jade se tui hi pei jebo. Hi pao pei jebo. Tui hi pei jebo. Ar no ole upasok upasika bhobo songsarot jonmo ole bhari hosto pebong, duk pebong. Songsar bhromon gorana dukko, songsar gorana dukko. Hoto je puri je, hoto je ami songsarot bhungi je, hudu hudu gocche, hudu hudu jonmo oye. Sini ei songsarot hono nai hobor no pang. Okke tumi su oi se jonmo. Songsar bolte hobe ei adi, adi obidito. Dega no jai de, okke tumi jonmo nite su oi. Okke tumi su oi. Ei prithibi bhomona, siyen dega no jai. Adi ontohin songsar hedekke, adi ontohin. Tomaro dega no jai ei songsarot. Adiyo dega no jai songsarot. Ei adihin songsarot guri guri dukko peb, hosto peb. Hoto dukkani hostoni peb hije. Ei hostoni peb para agamite. Ei jiddur paro, dan gurinei bor mago nirbanan, sil palenei bor mago nirbanan, bhabana gurinei bor mago nirbanan. Ei ajoran pele ubani no lagibo ar. Jadi madi bogana ekka bondo ok, mo hoda hotte no bugi bugi ar bej. Bej bongi thagotte, bongitte bej. Bongitte, songsarot dukki. Emon bongi je. Emon bongi je ami songsarot. Sen hono jone mari no parong se poriman. Hoto din, hoto mas, hoto jonmo bongitte. Sen te songsarot bongitte. Deha jai, bekkune sen guriba diya de. Jiddur paro, ei dana sile thago, ar bhabona homoi thago, ar ekkan sede di homme, harore onnai no goccho, harore hingse no goccho, harore hoti no goccho. Dhorman dole dale goccho. Dhorman jan dole lokke parlokke suge thebo de. Harore onnai no gorana, harore hingse no gorana, harore hoti no gorana. Dhorman dole dale duri duri palon gorana. Iyohal porokal aman suk pano sittun gorana. Jate tomar bekkuno suk ok, mongol ok, unnoti sibidde ok, enike ashirbad dinei di, badi guri mo hodani loi thum guri dilung.